Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа черетлӗ куна пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр. Эпир пӗр-пӗрне кирлех тесе шутлатпӑр. Ма тесессӗн пирӗн чунри кӑмӑл-туйӑм сирӗн килсене ҫитӗ. Эсир савӑнса хӑвӑр ӗҫ вырӑнне ҫитсессӗн пӗрле ӗҫлекенсене ҫак савӑнӑҫ туйӑмне сапаласса тем пекех шанатпӑр. Паянхи куна манӑн Дима Ирина Степанован сӑввин сӑмахӗсемпе пуҫлас килет. Этеме ялан кирлӗ этем, калаҫма яруҫса чӗрене. Такӑнсан ал пама пӗр-пӗрне этеме ялан кирлӗ этем тесе ҫырать вӑл хӑйӗн сӑввинче. Апла пулсассӑн эпир пӗр-пӗрне килнине, кирлине самантлӑх та манар мар. Пӗр-пӗрне пулӑшса кирлӗ чух пулӑшу аллине вӑхӑтра ҫитерсе ҫак куна та ирттерер. Тата мӗнпур ӗҫе ҫӳрекенсене паян пысӑк уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паян ӗҫ эрни вӗҫленет. Ҫавӑнпа та, юлташсем, нумай чӑтмалла юлмар ӗнтӗ. Кӑштах тата чӑтмалла. Ӗҫ эрни вӗҫленет. Малалла вара канмалли кунсем, малалла канса илме те пулать, килте ларса илме, ҫывӑрма апатчен, кӑнтӑрлахи вӑхӑтчен. Саламлатпӑр сире пурне те, юлташсем, пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлама йыхравлатпӑр сире. Дима, эсӗ илтнех пулӗ, хӑйӗн ӗҫне парӑнса чӗререн суйланӑ ҫын пӗр кун та ӗҫлемест тет. Шанас килет пирӗн телекуравҫӑсем те ӗмӗтленнӗ ӗҫрех тӑрмашаҫҫӗ, вӑй тӑкаҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та эсир те ывӑннине туймастӑр пулӗ, акӑ вӑхӑт иртет, кун иртет, кану кунӗ хӑй еккипе кӑна ҫитет тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫапах та кирек епле кану кунне те сирӗн тулли кӑмӑлпа ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле ирттермелле пултӑрччӗ. Мӗнех, тепӗр хут пурне те сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пиллетпӗр тата паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашма йыхравлатпӑр. Халӑхсем хушшинчи шайра Сӑрт-ту кунӗ. Раҫҫейре Крым ҫурутравӗнчи нацизма пула шар курнӑ Крым тутарӗсемпе еврейсене асӑнмалли кун. 1941 ҫулта Харьков хулинчен эвакуаци йӗркипе куҫарса килнӗ электромеханика завочӗн цехӗсенчен Шупашкарта йӗркеленӗ электроаппарат завочӗ пирвайхи ӑстрӑмне кӑларнӑ. 1973 ҫулта Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи комбинат совхозра ӗҫленӗ Иван Кузьмина социализм ӗҫӗн паттӑрӗ сумлӑ ят панӑ. 1985 ҫулта Шупашкарти прибор тӑвакансен заводне халӗ Элара ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. 2015 ҫулта Чӑваш Республикинче ваттисен канашне йӗркеленӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Хирти Пикшик ялӗнче хими ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Совет Союзӗн ӑслӑлӑх академийӗн пайташӗ Хабиб Миначев ҫуралнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Витеҫуч ялӗнче вӗрентекен Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ чӑваш шкулӗсем валли вӗренӳ кӗнекисем хатӗрленӗ Андрей Трофимов кун ҫути курнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Сӗнтӗрте ҫӑмӑл атлетика енӗпе Совет Союзӗн тӗнче класӗллӗ спорт маҫтӑрӗ, Европа тата Раҫҫей чемпионӗ Валентина Фролова ҫуралнӑ. Алексей Александров Элтияр паллаштарнӑ Кунран-кун рубрика паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашма май пачӗ пулӗ пирӗн кашни телекуракана. Шансах тӑрас килет ҫак кунран-кун рубрикӑпа паянхи паллӑ пулӑмсем вӗҫленмеҫҫӗ тесе. Сирӗн пурнӑҫра асра юлакан кӑсӑклӑ, хаваслӑ, илемлӗ самантсем паянхи кун пушшех те нумай пулччӑр. Юлташсем, йыхравлатпӑр сире эпир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна яланхи пекех кӗтетпӗр сире. Эпир хамӑр ушкӑнта сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр. Паян акӑ мӗн пирки калаҫатпӑр, акӑ мӗн пирки сиртен хуравсем кӗтетпӗр эпир. Эсир пунктуаллӑх пирки илтнӗ-и? Пунктуаллӑ ҫынсем пирки мӗн шутлатӑр эсир? Пунктуаллӑх пирки калаҫатпӑр паян. Кирлӗ ҫӗре кирлӗ вӑхӑта ҫитетӗр-и эсир? Час-часах кая юлатӑр-и? Кая юлас мар тесен мӗн тумалла тата кая юлсассӑн мӗн тӑватӑр эсир? Ҫакӑн пирки Ҫырса хӑвар-ха тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра комментарисенче эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче. Пунктуаллӑх пирки. Чӑнласах та ҫапла ман шутпа питӗ кӑсӑклӑ тема ма тесессӗн эпир кашни кун ума тӗллев лартатпӑр та ҫак тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫлас тесе, унта та кунта вӑхӑтра ҫитес тесе яланах васкатпӑр, кая юлни те пулать, кая юлсассӑн пит хӗрелсессӗн те вот намӑса ниҫта чиксе хума ҫук тесе калатпӑр нумай чухне. Паян ҫак темӑна шӗкӗлчетпӗр. Эсир яланхиллех хастар пуласса шанатпӑр. Халӗ вара ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллашма ыйтатпӑр. Унпа сире ҫамрӑк журналист Милена Алексеева паллаштарӗ. Сурӑхсемшӗн паян кӗске ҫул ҫӳревсем ӑнӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Нухратлӑ пӗр-пӗр ҫынпа татӑклӑ калаҫу пулма пултарать, тарӑхма тата вӗриленме пачах та кирлӗ мар. Кун еплерех иртесси эсир хӑвӑра еплерех тытнинчен килет. Вӑкӑрсен паян ҫынсемпе сӑпайлӑ пулмалла. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче алла укҫа кӗме пултарать. Ҫемьеллӗ вӑкӑрсен ҫемьере хирӗҫӳ сиксе тухасран асӑрханмалла тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем паянхи кун пӗр яваплӑ ӗҫ пурнӑҫлама кирлӗ организацире ӗҫлекенсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупаймӗҫ. Ҫавӑнпа та унта туса ирттермелли ӗҫе ырана хӑварсан аван пулӗ. Кредитла укҫа илме тата кивҫен укҫа пама ӑнӑҫсӑр кун. Раксен паян тӑрӑшса ӗҫлес кӑмӑл пӗтсе кайма пултарать. Ҫакӑ ирхине ӗҫе кайнӑ чухне ӑнӑҫсӑр ҫынпа урлӑ пулнинчен е килти вак-тӗвекшӗн тарӑхнинчен килет. Кӑмӑлсӑр ҫӳресен ӗҫре ӑнӑҫу пулманнине манма кирлӗ мар. Арӑслансем ӗҫри тивӗҫсене тӑрӑшсах пурнӑҫламаҫҫӗ. Епле пулсан та пуҫланӑ ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑта вӗҫлемеллех. Хӑвӑрӑн шухӑшпа енчӗке тӗрӗслесех тӑрӑр, каҫпа кӑсӑклӑ ҫынпа тӗл пулма пултаратӑр. Хӗрсен паян ҫывӑх тӑвансемпе урлӑ пулма кирлӗ мар. Пӗчӗк ҫеҫ пӑтӑрмах пысӑк хирӗҫӳне куҫса кайма пултарать. Паянхи кун пуринпе те тарӑхмасӑр ӑшшӑн калаҫсан сире нимӗн те кулянтараймӗ. Кун та чиперех иртӗ. Тарасасен паян вӑхӑта пустуй калаҫса, интернетра вӑйӑ выляса ирттермелле мар, ӗҫри ӗҫсене лайӑх шайра пурнӑҫлас тесе тӑрӑшмалла. Каҫпа вара туссемпе тӗл пулса тутлӑ кофе ӗҫме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Скорпионсемпе паян пурте киленеҫҫӗ. Сирӗн илемлӗ тума паян ҫынсем пысӑк хак парӗҫ, анчах та япӑлтатса калаҫакансенчен сыхланӑр, вӗсем икӗпитлӗ пулма пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсем пӗр-пӗр ыйтӑва тӗплӗн пӑхса тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӗренекен тата ӗҫ вырӑнӗ шыракан ухӑҫӑсен кунӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Каҫпа сирӗн патне хӑвӑра килӗшсех кайман ҫынсем килсе кӑмӑла хуҫма пултараҫҫӗ. Ту качакисем паян ҫынсем умӗнче ытлашши калаҫмӗҫ. Ҫакӑ ӗҫре чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивнипе ҫыхӑннӑ. Шӑнкӑравласа пулӑшу сӗнекен ҫынсем те тупӑнма пултараҫҫӗ. Анчах та ҫакӑн пек пулӑшусенчен пӑрӑнни лайӑхрах пулӗ. Шыв тӑкансен паянхи кун ытла илемлӗ тӑхӑнма кирлӗ мар. Ҫак канаш ытларах экзамен тытакансем тата ӗҫлӗ килӗшӳсенче хутшӑнакансем валли. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче кӑмӑллӑ хыпар илтме пултаратӑр. Пулӑсем паянхи кун хӑйсен ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗр-пӗр ӗҫтешпе урлӑ пулнипе е ӗҫри кирлӗ техника ҫӗмӗрӗлнипе ҫыхӑннӑ. Ҫывӑх туссемпе тӗл пулса калаҫса ларни ӗҫри пӑтӑрмахсене пуҫӗпех мантарӗ. Тепӗр хут аса илтерсе хӑваратпӑр, хаклӑ тусӑмӑрсем, эпир паян сирӗнпе пунктуаллӑх пирки калаҫатпӑр. Пунктуаллӑх сӑмаха эсир илтнӗ-и? Сирӗн пурнӑҫра вӑл мӗнлерех вырӑн йышӑнать? Эсир кирлӗ ҫӗре яланах вӑхӑтра ҫитетӗр-и? Кая юлсассӑн мӗн тӑватӑр? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине эсир Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне кӗрсе хӑвӑр шухӑша хӑварма пултаратӑр. Чи кӑткӑс, хӑйне евӗрлӗ шухӑша хӑваракансем, паллах та, пирӗн эфирта янӑрӗҫ. Ытти телекуракансем патне те сирӗн комментарие эпир илсе ҫитерӗпӗр тӳрӗ эфиртах. Паянхи ир пирӗн телекуравҫӑсем. каллех маттур. Вӗсем каллех хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑварма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ апла. Вӑхӑта вӑраха ямасӑр халех паллаштаратпӑр. Кая юлмасть пире куракансем, вӑхӑт вӑҫӑраҫҫӗ комментарисем. Алексей Николаев ҫырса хӑварнӑ. Салам пурне те эпӗ ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ пирки кая юлма вӑхӑтра ҫитеймен ҫынсене ӑнланмастӑп. Мана хама кун пек япаласем пулсан та намӑс кӑшласа ҫиет. Пунктуальность тенине мӗн пӗчӗкрен ашшӗ-амӑшӗн те хӑй ҫыннин те аталантармалла. Кая юлман ҫынсен пурнӑҫӗнче ӑнӑҫу та хӑвӑрт килет. Салампа сывлӑм Алексей. Алексей, салам сире те. Ҫар ҫыннисем патӗнче чарӑнса тӑрас пулсассӑн палӑртса хӑвармалла ҫапла. Эпӗ хам пурнӑҫра та кая юлакан ҫар ҫыннине курман-ха. Тӗрӗс, вӗсем кая юлмасть, вӗсем яланах вӑхӑтпа. Вӑхӑтпа та мар, маларах ҫитсе тӑраҫҫӗ. Хам кӗтетӗп теҫҫӗ. Вӑт пунктуаллӑх сӑмаха илес пулсассӑн, Дима, вӑл ӑслӑлӑх тӗнчинчи сӑмах-ҫке. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн кӑшт йывӑртарах та пулӗ. Хама илсе каласшӑн-ха эпӗ. Ҫапах та эпӗ пунктуаллӑх сӑмаха мӗн ачаран астуса юлнӑ. Пӗлместӗп мӗншӗн, анчах та анне мана яланах калатчӗ: Маша, ӗлкӗрмелле. Маша ҫитмелле. Ху кӗтсе тӑр, анчах та ҫын сана нихӑҫан та ан кӗттӗр тетчӗ. Ӑнланмастӑмччӗ, мӗншӗн анне ҫакӑн пек тӑвасшӑн? Паянхи кун ӗнтӗ питӗ аван чухлатӑп. Анне пӗчӗкрен ҫак пунктуаллӑха хӑнӑхтарни мана акӑ кулленхи пурнӑҫра пулӑшса пырать. Эфира каялсассӑн телекуравҫӑсем тунсӑхлаҫҫӗ-ҫке, Дима. Ҫавӑнпа та майпа усӑ курса аннене те тав тӑвас килет. Тата пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ Алина Николаеван сӑвӑ маҫтӑрӗн чӑн-чӑн пултаруллӑ, илемлӗ сӑввипе паллаштарас килет. Вӑл, сӑмахран калас пулсассӑн, ҫав тери хастар телекуракан пулса тӑчӗ. Кашни ир савӑнтарать пире ҫӗнӗ сӑвӑпа. Пултарулӑх кирлӗ вӗт-ха, Дима, ҫакӑн пек. Алина Николаева палӑртса хӑварнӑччӗ, вӗрентекен пулса ӗҫлеп тесе пӗр сӑввинче. Вӗрентекен пулсассӑн ачасенчен маларах ӗҫе ҫитмелле тата вӑл ир пулсан кӑларӑма курса ӗлкӗрет, курса мар, кашни ир шурӑ хута хуратса сӑвӑ ҫырса ӗлкӗрет. Тӗлӗнмелле. Халех паллаштаратӑп, вӑхӑта нумая вӑраха тӑсмӑп. Салам сире пурсӑра. Салам ярам эфира. Пунктуаллӑ ҫынсене кӑмӑллатӑп вӗсене. Кая юлма кирлӗ мар, ӗҫе вӑхӑтра тӑвар, ҫитес ҫӗре ҫитмелле маларах ӗлкӗрмелле. Хам та эпӗ ҫавнашкал, хамашкалах упӑшка. Кая юлас мар тесен пулар пӗрле ирсерен. Ир пулсан кӑларӑма кая юлар мар курма. Ир тӑрсассӑн шуҫӑмлах кая юлмалла марах. Пунктуаллӑ пулмалла, пурнӑҫ кайӗ малалла. Кирлӗ ҫӗре маларах ҫитсен тата аванрах. Ну, мӗнле вӑл яланах пур ҫынна та хавхалантаракан сӑвӑ йӗркисене шӑрҫалама пултарнӑ. Тав тӑватпӑр сире. Тавах сире, Алина. Федорова Алена ҫырса хӑварнӑ тепӗр комментари. Салам пурне те. Хальхи пурнӑҫра вӑхӑт хаклӑ япала вӑл. Уйрӑмах хӗрарӑмсене ҫитмест. Вӑхӑт ҫитмест ӗнтӗ. Ҫавна каласшӑн тӑрӑхӑр, Алена. Ҫӗр тӗплӗ ӗҫ тумалла, таҫта та ӗлкӗрмелле. Кунӗ вара сисмесӗрех иртсе каять тесе ҫырать. Алена, чӑнах та хӑш-пӗр чух кунра 24 сехет мар, 25-26 сехет пултӑр тесе тӑвас килет. Алена ҫырса хӑварнӑ тата хамӑн мӑшӑра Канаш хулинче пурӑнакан Алексей Анатольевича Федорова сакӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл тата ун юлташӗсене, мӗншӗн тесен вӑл Канаш Шупашкар ҫулӗ ҫинче нумай ҫул ӗҫлет, ҫынсене вӑхӑтлӑ Шупашкара е Канаша илсе ҫитерет, ҫавӑнпа та ӑна питӗ пысӑк салам. Унӑн паян ҫуралнӑ кунӗ. Алексей, саламлатпӑр сире. Тавах сире ҫынсене вӑхӑтлӑ илсе пынӑшӑн. Алена Федорова телекуракана илес пулсассӑн вӑл та мӗнле маттур. Ир-ирех шухӑшне ҫырса хӑварнӑ тата тӳрех икӗ мулкача харӑс тытнӑ. Саламларӗ те, ҫавӑн пекех вӑхӑтра пур ӗҫе тунӑ юратнӑ мӑшӑрӗ пирки каласа та кӑтартрӗ. Дима, эсӗ хӑвӑн пурнӑҫунта кая юлса курнӑ-и? Курнӑ, кая юлса курнӑ. Ҫак аса илӳсем вӗсем маншӑн питӗ начар аса илӳсем. Эпӗ питӗ юратмастӑп кая юлма. Яланах акӑ Алексей ҫырса хӑварнӑ пекех вӑхӑтлӑ пыма тӑрӑшатӑп, анчах та пулкалаҫҫӗ. ҫавӑн пек япаласем, кая юлатӑн. Ун чухне вара хаман та намӑс пулать, тӑрӑшатӑп вара мӗнле те пулин вӑхӑта хӑваласа ҫитме. Анчах та вӑхӑтлӑ пыма тӑрӑшатӑп. Акӑ мӗнле-ка вырӑссем калаҫҫӗ, война войной, обед по распорядку теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ун пирки, апат пирки эпӗ яланах вӑхӑтлӑ кая юлмастӑп нихӑҫан та. Вот ӑҫта кая юлнӑ-ха эсӗ? Эпир санпа радиора ӗҫлетпӗр, телевиденире ӗҫлетпӗр, эфира кая юлнисем те пулнӑ, анчах та ку пӗрре-иккӗ кӑна вӑл. Тӗлпулусене, тӗрлӗ тӗлпулусене кая юлнӑ чухне вара эпӗ шӑнкӑравласа каласа хума тӑрӑшатӑп, эпӗ кая юлатӑп, пока халӗ чей ӗҫсе илер-ха мана кӗтетӗр-ха тесе каласа хума тӑрӑшатӑп эпӗ. Калама пӗлетӗн-ха эсӗ. Йӑпататӑн кӗтекенсен чунне. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнласах та вӑхӑтра ҫитсессӗн пӗр-пӗрне кӗттермесессӗн. Эпир тус-юлташсемпе тӗл пулатпӑр та яланах вара хӑвӑртрах вӑхӑтра ҫитме тӑрӑшатпӑр. Ма тесессӗн вот питӗ кӑмӑлсӑр калаҫса татӑлнӑ вӑхӑтра ҫитмесессӗн. Вот хӗрсем, юлташсем пулсассӑн, сӑрланма юратсассӑн тата ытларах. Пӗр-пӗр тӗл пулӑва килетӗн те пӗр сехет тӑлӑх турат пек ларатӑн вара. Юлташсене кӗтсе, каҫар-ха, эпӗ сӑрлантӑм, эпӗ кӗпене якатрӑм тата ытти теҫҫӗ. Мӗнле кӳренетӗн-ха ун пек юлташсем ҫине? Вӗсем вӗт-ха тата та илемлӗрех пуласшӑн пулнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ хуравсемшӗн тепӗр хут тав тӑватпӑр та Сильва Казаковӑн шухӑшӗпе паллаштарар пулӗ, Дима. Сильва ҫырса хӑварнӑ ырӑ пурне те пунктуаллӑх кирлӗ характер йӗрки тесе шутлатӑп. Уйрӑмах ӗҫлӗ ҫынсем валли кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитни, ӗҫе вӑхӑтра туни ку вӑл пӗтӗмпех пурнӑҫа йӗркене кӗртет. Анчах яланах ӗмӗтленнӗ пек пулмасть ҫав. Акӑ эп калани пирки калатӑн та Сильва. Тӗслӗхрен, хамӑр хулара Шупашкарта транспорт реформи ирттернӗ хыҫҫӑн мӗн тери пунктуаллӑ пулас тесен те ниепле пултараймастӑн. Кун пек каласа хама хам тӳрре кӑлартӑм тесе шанатӑп Сильва. Транспорт реформи айӑплӑн та аплатӑк пурте кая юлнӑшӑн. Сильва, эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Эпир пӗлетпӗр, эсир маттур хӗр, эсир тӑрӑшатӑр нихӑҫан та кая юлма мар. Кая юлас мар тесе тӑрӑшатӑр. Кая юлмӑр та ма тесессӗн эсир питӗ яваплӑ ҫын, яваплӑха туйса, эсир чӑн-чӑн пултаруллӑ патриот телекуракан пек яланах пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухатӑр. Апла пулсассӑн кирлӗ ҫӗре те яланах вӑхӑтра ҫитетӗр пулӗ тетпӗр эпир. Чӗреренех туссем, пурне те пурне те тепӗр хут йыхравлатпӑр. ВКонтакте социаллӑ сете, унта эпир Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче ҫавнашкал ыйтусене ҫырса хӑварнӑ. Эсир ҫак ыйтусем ҫине хурава пӗтӗмпех тӗрлеме пултаратӑр. Ҫав тери кӗтетпӗр эпир. Дима палӑртса хӑварчӗ-ха, эпир эфирсене кая пулкаланӑ, анчах та питӗ сайра тесе. Эсир вара ӑҫта тӑрӑшатӑр? Эпир юрать-ха, пире операторсем хӑш чух каҫаркалаҫҫӗ. Вот сыватмӑшра ӗҫлекенсем тата ытти тытӑмра вӑй хуракансем, вӗсем вӗт-ха ятарлӑ карточкӑпа кӗреҫҫӗ. Унта вара ҫак карточкӑпа пиклетсе кӗрсессӗн миҫере кӗни паллӑ. Кая юлсан мӗн тӑваҫҫӗ-ши вӗсем? Тем тӑваҫ ӗнтӗ вӗсем. Кайса начальник патне тӳрех каҫару ыйтаҫҫӗ пуль. Эп пӗлместӗп, эп ун пек ӗҫре ӗҫлесе курман. Эп халь аса илтӗм те манӑн кая юлни, чи асра юлнӑ кая юлнӑ самант вӑл мӗнле калас, авланнӑ чухне хӗре илме кайсан кӑштах кая юлтӑмӑр. Ҫавна эп нихӑҫан та манса каймастӑп. Пулас арӑм патне килне кӗрессӗн вара мана арӑмӑн ашшӗпе амӑшӗ вӑрҫса илчӗҫ кӑштах. Ма кая юлан тесе ун хыҫҫӑн эпӗ вара вӗсем патне кая юлма кая юлмастӑп. Мӗнех, Дима, эпӗ сана лӑплантаратӑп. Пур йӗкӗт те ҫавнашкал, пурте кая юлаҫҫӗ. Анчах та малтан хутшӑнусем чухне калаҫҫӗ, хӗр ялан нумай кӗттерет, хӗр нумай хатӗрленет тесе. Хӑйсем пурте кая юлаҫҫӗ. Авланнӑ чух пурте кая юлаҫҫӗ. Эсӗ кӑна мар, ҫавӑнпа та ан кулян тесе калас килет. Эсир ӑҫта кая юлнӑ-ха? Хӑш кая юлнишӗн сире намӑс пулнӑ? Ҫырса хӑвар тархасшӑн та пирӗн ВКонтакте сетьри социаллӑ ушкӑнра. Хама аса илсе ларатӑп та хама илес пулсассӑн. Эпӗ ҫакӑн пек илем салонне ҫырӑннӑччӗ. Эпӗ унта чӑнласах та вӑт калатӑп, хама пула мар, таксие пула, ҫӑмӑл машинӑна пула кая юлтӑм. Ун чухне пробкӑсем пуҫланнӑччӗ, пӑкӑсем тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна чӑвашла. Вӑт хускалмасть пӗр вырӑнтан машина, эпӗ вӗт-ха ҫуран чупаймастӑп. Вара ҫак салона ҫитес тесе эпӗ питӗ нумай ӗмӗтленнӗччӗ. Пӗлетӗн-и мана мӗн каларӗҫ? Эпир ӗлкӗрейместпӗр. Халӗ сире йышӑнмастпӑр терӗҫ. Пӗр енчен пӑхсассӑн вак-тӗвек пек туйнӑ. Ну, питӗ кулянтӑм, макӑртӑм. Вара киле кайрӑм. Тепӗр кунне ҫак илем салонне васкасах ҫитрӗм. Каласа хӑвармалла, Мария, маттур эсӗ аса илтертӗн. Халӗ Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пырать. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ чух яланхи пекех Шупашкарта, хулара, пысӑк хуласенче ҫакӑн пек пӑкӑсем нумайланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, юлташсем, аса илтеретпӗр сире, хӑвӑр та пӗлетӗр пулӗ. Халӗ Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса ҫемӗн эсир иртерех тухма тӑрӑшӑр, мӗншӗн тесен ҫул ҫинче пӑкӑсем пуҫтарӑнма пуҫлаҫҫӗ. Темпе ҫыхӑннӑ вӑл ҫакӑ вӑл, пурте лавккасем тӑрӑх ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ пуль, парнесем туянма тесе ҫавӑншӑн пуль вӑл. Ҫавӑн пек пулма та пултарать тата. Уяв тесе хӑвах палӑртрӑм вӗт-ха. Уява нумайӑшӗ таксипе каяҫҫӗ. Таксистсен шучӗ нумайланать те вара пӑкӑ йӗркеленет те ӗнтӗ. Дима та, эсӗ питӗ маттур, аса илтерсе хӑвартӑн. Вӑт маларах тухӑр терӗ. Маларах тухма кӑна мар, маларах вӑранма та хӑнӑхасчӗ. Май тесессӗн, тусӑмӑрсем чӑнласах та эпир уявсемне хамӑр ӑша янӑран пулӗ ҫак асамлӑха кӗтетпӗр те хӑш чухне Ҫӗнӗ ҫулччен ҫывӑрса тӑранас-ха, Ҫӗнӗ ҫулччен ҫакна тӑвас-ха тетпӗр. Эсир вӑт ыран ҫакна тӑвап тесе ан тӑр, паянах тытӑр та тӑвӑр. Вӑхӑтрах вӑл е ку ӗҫе вӗҫлӗр. Унсӑр пуҫне вӑхӑтрах эсир ир пулсан кӑларӑма яланах курӑр. Концертсене, театрсене, музейсене ҫӳреме кӑмӑллатӑр пулсассӑн унти куравсене те кирлӗ палӑртнӑ вӑхӑтра ҫитмелле пултӑрччӗ. Эпир те ытлашши калаҫса каяр мар пулӗ, Дима. Вӑхӑтра илемлӗ юрӑпа савӑнтарар пулӗ. Владимир Фролов тата Ирина Лампасова сире ҫав тери кӑмӑллӑ юрӑ парнелеҫҫӗ. Эсир юрӑ итленӗ май ирхине зарядка тума та манса ан кайӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе утрӑм, куртӑм акӑш вӑййине. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахли пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка. васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те. Хаклӑ куракансем, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шигарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа печенҫи йӑлтӑр кулӑпа эпир ир пулсан кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сире вара ҫакӑн пекех савӑк кӑмӑл-туйӑмпа хӑвӑр куна малалла тӑсма ыйтатпӑр. Йӑлана пӑсмасӑр хамӑр тӗпел хӑнипе паллаштаратпӑр. Пирӗн тӗпеле паян Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗ, маркетинг уйрӑмӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Алина Анатольевна Иванова килсе ҫитрӗ. Мӗнлерех пурӑнать-ха Чӑваш наци музейӗ? Мӗнле куравсем хатӗрлет сире валли хисеплӗ кураканӑмӑрсем паянхи эфирта? Эпир пӗтӗмпех пӗлӗпӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп сире те, телекуракансене те. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир пирӗн тӗпеле килсе ҫитрӗр? Ҫав тери аван. Хӗвел тухман пулин те кӑмӑлӗ лайӑх. Паян эпир телекуравҫӑсемпе хастаррӑн пунктуаллӑх пирки сӑмахлатпӑр. Пунктуаллӑх сӑмах сирӗн пурнӑҫра мӗнле вырӑн йышӑнать-ха эсир? Кирлӗ ҫӗре яланах вӑхӑтра ҫитетӗр-и? Кирлӗ ҫӗре вӑхӑтран маларах та ҫитсе ларатӑп. Ҫак ман чи пысӑк ҫитменлӗх теме те пулать пуль. Ӑҫта васкатӑп ҫав еншӗн вӑл паллах лайӑх, хамшӑн вара сиенлӗ кӑштах. Вара пӗрех мӗнле тӑрӑшсассӑн та хӑвӑр пурнӑҫра паянхи кунччен кая юлни пулнӑ-и? Паллах, анчах та намӑс самантсем пулман. Ҫакӑншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Аха. Ну, мӗнех телекуракансене те кирлӗ ҫӗре Алина Анатольевна пек вӑхӑтра ҫитме йыхравлас килет. Халь ӗнтӗ кӗскен пирӗн телекуракансене Чӑваш наци музейӗ еплерех пурӑнни пирки каласа кӑтартӑр-ха. Чӑваш наци музейӗ вӑл, паллах, ҫав тери лайӑх пурӑнать. Наци музейӗ пирки калаҫнӑ чухне Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни пирки калаҫмалла пуль. Лару-тӑру ҫав тери лайӑхах мар пирӗн ҫак вӑхӑтра ҫӗршывра. Апла пулин те эпир уява пысӑк калӑпӑшлӑ уявлас тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ та ӗнтӗ пирӗн ҫӗнӗ ҫулхи массӑллӑ программа. Ҫак программӑран пуҫлас та паянхи калаҫӑва. Чи пӗрремӗшӗнчен каласа хӑвармалла куракансем валли, хӑлха хӗррипе итлекенсем валли раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Наци музейӗнче мода историкӗ Александр Васильев коллекцийӗнчен пухса хатӗрленӗ кӗвӗ мода кӗввисем курав уҫӑлать пирӗн. Ҫак Александр Васильев коллекцийӗ хӑй каланӑ тӑрӑх 60 ытла пин тумран тытӑнса тӑрать. Чӑваш наци музейне 50 ытла тум илсе килнӗ. Мӗнле тум-ха вӑл? Вӑл совет тата Раҫҫей эстрада сцена ҫӑлтӑрӗсен тумӗсем. Кунта эпир Алиса Фрейндлих, Людмила Гурченко, Алла Пугачева, Таисия Повалий, Анни Лорак, Вера Брежнева тумӗсене курма пултаратпӑр. Унта ҫав тери, ҫав тери калӑпӑшлӑ курав. Ҫавӑнпа кам итлет паян ҫак передачӑна, кам курать пире паян, йыхравлас килет, ҫитсе курӑр пирӗн пата Чӑваш наци музейне раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пурин валли те курав алӑкӗсем уҫӑ. Тата ҫак самантрах каласа хӑварас килет, раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче, вӑл пулать пирӗн тунти кун, 18 сехет те 30 минутра Александр Васильевпа курса куҫран куҫ калаҫас текенсем валли тӗплӗ калаҫу иртет. Ҫаплах Чӑваш наци музейӗнче. Ҫавӑнпа та кӑмӑлӑрсем пур пулсассӑн 62 35 вуннӑ телефонпа шӑнкӑравлӑр, билечӗсене маларах туянма та пулать. Мӗнле хаваслӑ хыпар! Тав тӑвас килет сире. Апла 14-15-мӗшӗнче эпир Чӑваш наци музейӗнче, Дима? Эпир ниҫта та каймастпӑр кунтан, ҫакӑнтах юлатпӑр. Питӗ-питӗ кӑмӑллӑ хыпарсем, мӗншӗн тесессӗн пирӗн телекуракансемшӗн те ҫав тери савӑнӑҫлӑ хыпар тесе шутлатӑп. Мӗн тери паха, мӗн тери аван-ҫке вӑл ҫакӑн пек Раҫҫей шайӗнче хисеплӗ, пултаруллӑ ҫынсем тӑван тӑрӑха килни пирӗн Чӑваш Енри ҫынсене те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма пултарни. Паллах, паллах, чӑнах та курав пирки каласассӑн ӗнтӗ мода кӗввисем ятлӑ вӑл. Александр Васильев хӑй ҫак ята шутласа тупнӑ теме пулать. Мода тӗнчипе юрӑ-кӗвӗ тӗнчине пӗрлештерсе тӑракан курав вӑл. Вӑл тӗрлӗ тум анчах мар унта, ҫав тумӑн историйӗ пур, ҫав енчен паха та. Ҫавӑнпа килмелле, курмалла. Ҫак курав ытти хуласенче те пулнӑ вӑл. Хамӑр вӗт-ха эпир Мускава ҫитсе ҫав артистсене кураймастпӑр нумай чухне. Кунта вара вӗсен тумӗпе паллашма пулать, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашма пулать ҫав тумсем пирки. Тӗслӗхрен ак Алла Пугачевӑн кӗпийӗсем мӗнлерех улшӑнса пынӑ, мӗнлерех вӗсем 80-мӗш ҫулсенче пулнӑ, 90-мӗш ҫулсенче мӗнлерех пулнӑ вӗсем кайран вара мӗнле улшӑннӑ. Александр Васильев йӗркеленӗ коллекци вӑл коллекцийӗпе йӗркеленӗ курав вӑл пирӗн Ҫӗнӗ ҫул программин пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Ытти куравсем пирки те каласа хӑварас. Паян эпӗ ҫакӑнта пулнӑ май раштав уйӑхӗнчех пирӗн Чӑваш наци музейӗнче Венеци карнавалӗ текен курав уҫӑлать. Ҫакӑнта эпир тӗрлӗ инсталляцисене Раҫҫей тата Франци маҫтӑрӗсем ӑсталанӑ маскӑсемпе паллашма пултаратпӑр. Ставрополь тата Ставрополь хулинчен кӳрсе килеҫҫӗ ҫак курава. Ҫавӑнпа пӗрлех Самара хулинчен тӑмран ӑсталанӑ теттесем Лидия Городецкая ятне пӑтраштарас марччӗ. Маҫтӑр ӑсталанӑ, хӑй аллипе ӑсталанӑ ҫӗр-ҫӗр тӑм тетте килет. Апла пулсассӑн калас килет, уяв ҫывхарать. Уяв кӑмӑлне эпир хамӑра хамӑр тӑватпӑр. Музея килсен ҫак Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илес туйӑм, уяв туйӑмӗ сирӗн ҫӗнӗлле ҫӗнӗлле пуласса шанас килет. Мӗнле ӗлкӗретӗр ҫакӑн чухлӗ курава харӑс уҫса? Ҫакӑн пек кар тӑрса пурте пӗрле тӗрлӗ-тӗрлӗ курав йӗркелени вӑл ҫав тери пӑчлантарать пире, ҫав тери пире пӗрлештерет, кӑмӑла та ҫав тери аван тӑвать. Ҫавна калас килет. Ҫакӑн пек эпир тӑрӑшса ӗҫлесессӗн музей та малалла, малтан мала каять пек туйӑнать. Паллах, урӑхла майӗ те ҫук. Эсир мӗнле парӑнса ӗҫленине эпир сирӗн пархатарлӑ ӗҫсенчен куратпӑр. Пирӗн телекуракансем нумайӑшӗ вӗсем ял тӑрӑхӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Тен, хӑшӗсем Чӑваш наци музейӗнче пулман та. Мӗнпе савӑнтарма, мӗнпе вӗсене тавракурӑмне аталантарма пултарать-ха Чӑваш наци музейӗ? Пирӗн телекуракансене каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле-мӗнле уйрӑмсем ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле-мӗнле ятарлӑ пӳлӗмсене кӗрсе курма пултараҫҫӗ вӗсем? Чӑваш наци музейӗ вӑл ӗнтӗ ҫулран ҫул хӑйӗн тӗп выставкисемпе паллаштарать, тӗп экспозицийӗсемпе паллаштарать. Чӑваш Енпе паллаштаракан зал пирӗн «История края» ятлӑ вӑл. Пӗрремӗш хутрах пирӗн археологи залӗ вырнаҫнӑ. Иккӗмӗш хутра Чӑваш Ен ҫирӗммӗш ӗмӗрте мӗнле аталанни пирки каласа паракан экспозици пур. Ҫавӑнпа пӗрлех Чӑваш Енре мӗнлерех флора, мӗнлерех фауна пирки природа текен зал паллаштарать пирӗн. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш хутсенчен те пирӗн улшӑнса тӑракан выставкӑсем пур. Ҫавӑнпа пӗрлех Чӑваш наци музейӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ филиал пур. Районсенче пурӑнакан пурӑнакансем пирӗн пӗлеҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӑл филиалсем пирки. Литература музейне пирӗн питӗ юратаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен музее юратаҫҫӗ питӗ килекенсем. Чӑваш драма театрне килекенсем нумай чухне пирӗн пата наци музейне кӗрсе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн пата килмеллех, пирӗнпе паллашмаллах. Эпир куракансене, килекенсене питӗ ҫав тери юрататпӑр. Тата манӑн хушса хӑварас килет, ҫак музейра каччӑсем те, хӗрсем те, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем те хӑйсен кӑмӑлне тивӗҫтермелли лапам тупма пултараҫҫӗ. Пӗлетӗр-и, хисеплӗ хӑна Дима, эпӗ пӗрре хамӑн тус-юлташ хӗрачине ҫак музея ҫитмешкӗн билет парнелерӗм. Вӑл ӗнтӗ Маша пӗччен каймастӑп, айта манпа тет. Кайрӑмӑр та телее музейра никам та ҫук. Вара эпир пур уйрӑмне те кӗрсе куртӑмӑр. Унта иккен чӑнласах та вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ ятарлӑ залсем арҫын ачасен чунне тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Флора, фауна тӗнчипе ҫыхӑннисем пирӗн кӑмӑла каяҫҫӗ унта. Чӗрӗ евӗрех пӑхса тӑраҫҫӗ сан ҫине кашкӑр, упа, пӗлетӗн-и, Дима? Ҫавӑнпа та тав тӑвас килет ҫакӑн пек асам тӗнчи йӗркеленӗшӗн музейра тӑрӑшакансене, музей ӗҫченӗсене. Тав сӑмахӗ калас килет сире. Чӑнах та тав сире. Алина Антоновна, ман ҫакӑн пек ыйту. Халӗ ҫак йывӑр лару-тӑру пирки тейӗпӗр, пандемия пирки. Тӗрлӗ музейсем онлайн экскурсисем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӗнтӗ ситуацинчен тухаҫҫӗ тесе калӑпӑр. Чӑваш наци музейӗ мӗн хатӗрлесе хунӑ тейӗпӗр малалла тата эсир ҫак пандеми вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫлерӗр? Чи йывӑр вӑхӑт ӗнтӗ вӑл ҫак ҫуллахи вӑхӑт пулчӗ пирӗн. Ун чухне наци музейӗ мӗнпур ӗҫӗ-хӗлне ВКонтакте, Инстаграм страницисенче кӑтартрӗ. Унта пирӗн аслӑ ӑрри ҫынсем те, чи пӗчӗккисем те пирӗнпе пӗрле пулчӗҫ ҫав самантра. Пӗчӗккисем валли эпир тӗрлӗ пултарулӑх лаҫҫисем йӗркелерӗмӗр. Онлайн мелӗпе мастер-классем ирттертӗмӗр. Ҫак мастер-классене хутшӑннӑшӑн сертификатсем те патӑмӑр. Ҫавӑнпа пархатарлӑ ӗҫ турӑмӑр тесе калас килет. Аслӑ ӑрурисем валли вара пирӗн залсем тӑрӑх виртуаллӑ экскурсисем иртрӗҫ, тӗрлӗ викторинӑсем ирттертӗмӗр, ахаль лармарӑмӑр. ВКонтакте тата Инстаграм страницисене эпир халӗ те ертсе пыратпӑр паллах. Эпир ирттерекен мероприятисене виртуаллӑ майпа та кӑтартса пыратпӑр. Мастер-классем те пирӗн унта пыраҫҫӗ. Пирӗн иртекен мероприятисем пирки те информацие ҫутатсах тӑратпӑр. Хӑвӑра илес пулсассӑн сире виртуаллӑ майпа ӗҫлеме е куракансемпе куҫа-куҫӑн курӑнса ӗҫлеме ытларах килӗшрӗ-и? Паллах, ҫынпа куҫа-куҫӑн курса калаҫсан, хамӑрӑн чун ӑшшине парнелесен, пире хирӗҫ тавӑрсассӑн ҫав тери тулли кӑмӑлпа ӗҫрен киле таврӑнатпӑр. Ҫавӑнпа, паллах, курса калаҫнинчен, курса пӗрле ӗҫленинчен лайӑхраххи нимӗн те ҫук. Алина Анатольевна, шутларӑм-шутларӑм та ҫакӑн пек ыйту парас килчӗ сире. Эсир мӗнрен пуҫварӗ тейӗпӗр, пуҫланчӗ тейӗпӗр сирӗн музейри карьера. Мӗнле шут тытрӗ эсир музейра кайса ӗҫлеме? Ну, эп хам пирки шутларӑм та, акӑ калӑпӑр, эпир эп ҫамрӑк ҫын, ман умра вӗҫ мӗн пур алӑксем уҫӑ. Мӗн пулса иртмелле ҫакӑн пек Ҫакӑн йывӑр ӗҫе тесе калама та пулать пулӗ кайса ӗҫлеме. Хам эпӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ май культурологи уйрӑмӗнче практика тухнӑччӗ Чӑваш наци музейӗнче. Ҫавӑнтах ӑнлантӑм та иккен наци музей вӑл тытӑнчӑклӑ ҫавӑн пек ниҫта никампа хутшӑнман пӗр ячейка мар вӑл пуринпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен вырӑн. Наци музейӗ вӑл пурне те пӗрлештерсе ытти музейсене, культура учрежденийӗсене пӗрлештерсе тӑракан вырӑн. Вӑл унта маркетинг уйрӑмӗн пур иккен. Унта ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Музейра маркетинг уйрӑмӗ пулнине пай? Унта пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпа та вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах эпӗ резюмене хӑвартӑм хамӑнне. Паянхи пек астӑватӑп. Улма кӑларса пӗтертӗмӗр те ун чухне ман пата шӑнкӑравларӗҫ. Сире наци музейне ӗҫлеме илетпӗр терӗҫ. Ҫавӑнтанпа 2011 ҫултанпа ӗҫлетӗп те ӗнтӗ Чӑваш наци музейӗнче. Ҫакӑнта хама хам вырӑнта туятӑп тесе шутлатӑп. А пулсан эсир ӗнтӗ пӗлӳ илнӗ, ятарлӑ пӗлӳ, культуролог, ҫапла-и? Ҫавӑн пек калама пулать. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ ӗнтӗ. А мӗншӗн культуролога вӗренме каяс терӗр эсир? Ҫакӑн пирки аппа та каласа парӑр-ха тархасшӑн. Эпӗ хам мӗн ачаранах юрлама юрататтӑмччӗ. Ун чухне мана пултарулӑх ертӳҫи каларӗ, юрласа анчах пурнӑҫ тума ҫав тери йывӑр терӗ Алина терӗ. Ҫавӑнпа пултарулӑх ҫине культура шайӗнче пӑх терӗ, культура уйрӑмӗнче вӗренсе пӑх терӗ. Ҫавӑн пек. Апла пулсассӑн юрӑ-кӗвӗ тӗнчи сирӗн чуншӑн та ҫывӑх. Паллах. Пирӗн телекуравҫӑсене юрласа парас килмест Кунта пултаруллӑ ҫынсен клипӗсем пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем ҫине пӑхса савӑнччӑр-ха ман ҫине мар. Маркетинг уйрӑмӗнче ӗҫлет вӑл, юрӑ уйрӑмӗнче мар, ун пек уйрӑм ҫук музейра. Чӑн юрлать пулсассӑн эпир ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче яланах ирӗк паратпӑр ҫапла вӗт. Тепӗр тӗр юрать Маша. Тепрехинче эп паян хатӗр мар. Паллах, сирӗн кӑмӑла тата телекуракансен кӑмӑлне ҫӗклес тесе ҫакнашкал ыйту патӑмӑр. Хамӑр калаҫӑва эпир малаллах музей пиркиех тӑсатпӑр. Ма тесессӗн паян пирӗн сиртен пӗтӗмпех ыйтса пӗлес килет ҫапла вӗт. Ман пӗлес килет тата ҫакӑн пек мӗнле калас, пӗчӗк ача ыйтусем панӑ пек ыйтас килет ман. Музея килсессӗн ачасем яланах ыйтаҫҫӗ пулин те ҫакӑн пек ҫӑмӑл ыйтусем тесе калама пулать пулӗ. Миҫе экспонат Чӑваш наци музейӗнче тесе ҫакӑн пек ыйтусем? Шутласа пӗтерме те йывӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, чӑнах калатӑп. Кашни коллекци, мӗн тӗрлӗ коллекци ҫук пирӗн Чӑваш наци музейӗнче. Кашни коллекцийӗнче пин-пин экспонат. Мӗншӗн тесессӗн чей, чейнике те ак тӗслӗхрен темиҫе пайран тытӑнса тӑрать. Кашни пайӗ хӑш чухне экспонат шутланать. Ҫавӑнпа пурне те шутласа кӑларма ҫав тери йывӑр. Нумай тесе калӑпӑр. Статистика пур ӗнтӗ вӑл, но анчах паллах, питӗ нумай унта экспонат. Апла пулсан тепӗр ыйту, миҫе ҫын ӗҫлет Чӑваш наци музейӗнче, миҫе эп пӗлменччӗ унччен Чӑваш наци музейӗнче маркетинг уйрӑмӗ пуррине эп унта музейре экскурсоводсем, билет сутакансем ӗҫлеҫҫӗ-тӗр тесе ҫакӑн пек иккен каласа, ҫакӑн пирки каласа пар. Тата миҫе пай тесе ыйтасшӑн пултӑм пуль. Ҫапла. Чӑваш наци музейӗнче ӗҫлекен танлаштармалла-ха ӗнтӗ тӗрлӗ пысӑк калӑпӑшлӑ Раҫҫей этнографипе музейӗпе танлаштарсан пирӗн ӗҫлекен ҫав тери нумаях мар. 50 ҫынна яхӑн теме пулать. Тӗп музей ӗҫне пурнӑҫлакансене илетӗп ӗнтӗ эпӗ. Апла пулин те эпир хамӑр пурнӑҫламалли ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласа пыратпӑр тесе калас килет. Пайӗсем те пирӗн нумаях мар, паллах. Музей ӗҫӗ мӗнрен тытӑнса тӑрать вӑл ҫавӑнран пуҫлар-ха. Тӗп функцийӗ пирӗн экспонатсем пуҫтарасси тата вӗсене сыхласа хӑварасси. Ҫак ӗҫе фонд пирӗн Чӑваш наци музейӗн фонд уйрӑмӗ пурнӑҫласа тӑрать. Вӗсем вӗсем экспонатсене пухаҫҫӗ, вӗсем вӗсене истори тӗлӗшӗнчен ҫырса кӑтартаҫҫӗ мӗн пирки тата халь пирӗн госкаталог текен система пур, ҫавӑнта кӗртмелле, мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Республикин пуянлӑхӗ вӑл Раҫҫей пуянлӑхӗ шутланса тӑрать, тӗнче пуянлӑхӗ шутланса тӑрать, ҫак пуянлӑхпа пирӗн халӑха паллаштармалла. Ҫавӑнпа пӗрлех фонд уйрӑмӗ пуҫсӑр пирӗн Чӑваш наци музейӗнче экспозицисем йӗркелекен уйрӑмсем пур. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫе те пурте пурнӑҫлаймаҫҫӗ ҫак ӗҫе те пӗлсе архивсемпе, библиотекӑсемпе, тӗрлӗ ытти культура учрежденийӗсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пурнӑҫламалла. Архивсемпе, Чӑваш Республикин архивӗсемпе, Раҫҫей шайӗнчи архивсемпе вот ҫак уйрӑм пур, маркетинг уйрӑмӗ пур паллах. Тата уйрӑмсем пур. Пурин пирки те каласа та пӗтерме ҫук. Ҫапах та музей ӗҫӗ вӑл ҫав тери кӑсӑклӑ. Енчен те кам та пулсассӑн, камӑн та пулсан шухӑш ҫуралать пулсассӑн музее кайса ӗҫлес мар-и тесе, паллах, пирӗн пата килмеллех вӑл питӗ интереслӗ культура сийӗ ҫакӑнта мӗн пур пултарулӑха кӑтартма пулать. Ҫавӑнпа мана маркетинг уйрӑмӗнче килӗшет те ӗҫлеме. Эпир унта эсир калашле акӑ юрлатпӑр та, эпир унта ташлатпӑр та, эпир унта маркетинг енӗпе те ӗҫлетпӗр, эпир музей ӗҫӗ пирки халӑха каласа та кӑтартатпӑр, эпир хамӑрпа та йыхравлатпӑр. Мӗн кӑна тумастпӑр эпир. Апла пулсассӑн Чӑваш наци музейӗ тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсене пӗр тӗве пуҫтарать тесе калама пулать. Паллах. Паллах. Чӑваш Республикин тӗп музейӗ паянхи куна мухтав турра Раҫҫей шайӗнчи тӗрлӗ музейсемпе, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ пархатарлӑ музейсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑрать. Кун пирки те каласа кӑтартӑр-ха. Питӗ савӑнатпӑр эсир ҫакӑн пек тӗнчене тухнишӗн. Анчах та кулянмалли самантсем те пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ Чӑваш Республикинчи ытти музейсем ҫакӑн пек тӗнче шайӗнче тухса ҫӳресе куравсене хутшӑннине, шел пулин те, илтмен-ха паянхи кун. Хамӑр пата пуянлӑх, хамӑр пата тӗрлӗ куравсене илсе килме, паллах, ҫӑмӑлрах. Эпир этнографи коллекцийӗпе. Тӗрлӗ ҫӗршывсене тухса ҫӳрӗпӗр-ха, анчах та вӑл ҫав тери ҫӑмӑл мар япала. Хамӑр патра кӑтартма ҫӑмӑлрах тесе калас килет. Эпир ҫавӑнпах Мускавпа, Питӗр хулипе, тӗрлӗ ытти пысӑк хуласемпе ӗҫлетпӗр те. Алина Анатольевна, калӑр-ха тата, эп малалла, пӗчӗк ача ыйтусене малалла тӑсап эпӗ. Чӑваш наци музейӗнче чи хаклӑ экспонат мӗнле экспонат? Экспонатсене хак енчен пӑхса тухма ҫав тери йывӑр, мӗншӗн тесен... Ну, калӑпӑр, ылтӑн ҫӗрӗ унта, ӗлӗкхи ылтӑн ҫӗрӗ, мӗнле пӗлетӗп, пӗлмесӗп ҫавӑн пекрех Укҫа-тенкӗ енчен мар ӗнтӗ, вӑл паллах та чи нумай Ҫук, укҫа-тенкӗ енчен манӑн пӗлес килет, чи хаклӑ экспонат мӗнле? Тата чи нумай ҫул упранакан экспонат. Чи нумай ҫул упранакан экспонатсен хушшинче пирӗн пӗрремӗш поступленисен шутӗнчи экспонатсене кӗртсе хӑвармалла ӗнтӗ. Вӗсем ытларах пирӗн этнографи енӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн унта 19-мӗш ӗмӗрте наци музейне 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче наци музейне тӗрлӗ кӗпе-тум килнӗ чӑваш тӗррипе пуян тумсем. Ҫак тумсене мӗнле-ха вӗсене хаклӑ мар тесе калама пултӑр? Вӗсем истори енчен ҫав тери хаклӑ. Вӗсенче хӑшӗ-пӗринче рунӑ ҫырулӑхӗне курма пулать. Ҫавӑнпа экспонатсене хак енчен ҫеҫ пӑхса тухмалла мар, вӗсене истори енчен те пӑхса тухмалла. Истори тӗлӗшӗнчен вӗсем ҫав тери хаклӑ пулма пултараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен хаклӑ пулмасассӑн та. Ӑнлантӑм, халь ӑнлантӑм. Алина Николаевна, тепӗр ыйту. Эсир мана каҫарӑр, эп сире кӳрентересшӗн мар ҫакӑн пек ыйту парса, анчах та эсир музейра ӗҫленӗ пирки пулӗ ҫакӑн пек майпен калаҫатӑр эсир. Музейра хӑрӑхса ҫитнӗ, унта вӑйлӑ калаҫма юрамасть, ҫапла пулӗ? Пулма та пултарать, пӗлеп кун пирки пӗрре шутламан. Куракансем мана илтессе шанатӑп эпӗ. Питӗ ҫепӗҫ калаҫатӑр. Лекци вӑхӑтӗнчи пек, читальный залри пек, ҫавӑнпа ыйтрӑм, каҫарӑр. Дима калашӗнче итлесе ларас килет. Эсир калаҫни сирӗн сассӑр. Экскурси ирттеретӗр пек эсир. Эп халь музейра варап та экскурси ирттеретӗр эсир пире ҫавӑн пек. Пирӗн пата килекенпе 45 минут сахалран та калаҫмалла. Апла пулсан пире итлеме кӑмӑллӑ пулмалла. Пирӗн сасӑ ывӑнтарса ҫитмелле мар. Тен, ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ та пуль. Тав сӑмахӗ калатӑп ҫакӑн пек мана хитре сӑмахсем каланӑшӑн. Тепӗр енчен палӑртсассӑн, Тима, ку чӑваш пикин сӑпайлӑхӗ те пулӗ. Ҫавӑнта та пытанать пулӗ вӑрттӑнлӑхӗ. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫмашкӑн. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем. Ҫавӑнпа, Дима, санӑн ыйтӑвусем те питӗ вырӑнлӑ та кӑсӑклӑ тесе калас килет манӑн. Тав сӑмахӗ калас килет. Умри куравсене сирӗн аван ирттермелле пултӑрччӗ. Эсир тӑвакан ӗҫ чӑваш халӑхӗшӗн питӗ кирлӗ. Паянхи калаҫу хыҫҫӑн пирӗн телекуракансем нумайӑшӗ сирӗн музее ҫитсе Алина Анатольевна, эпир сире куртӑмӑр, ҫавӑнпа килтӗмӗр тесе каласса шанатпӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Телекуракансене манӑн мӗн сунас килет-ха? Кулленхи пурнӑҫра илеме, савӑнӑҫа курмалла пултӑр, кашни кунпа савӑнмалла пултӑр. Пирӗн пата музее килмелле пултӑр, пирӗн страницӑсене ВКонтакте, Инстаграм страницӑсене пӑхса тӑрӑр, тишкерсех тӑрӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Ҫапла пултӑр, тусӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш наци музейӗн ӗҫтешӗ, маркетинг уйрӑмӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Алина Анатольевна Иванова пулчӗ. Тав сӑмахӗ калатпӑр, нумайлӑха сывпуллашмастпӑр. Чӑваш наци музейӗнче тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Сире те, тусӑмӑрсем, кану кунӗсене аван ирттерме ыйтатпӑр. Тунтикун тепре тӗл пуличчен тесе сывпуллашатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр. Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Ҫак куна аван ирттерӗр. Типшӗм Сашук юрланӑ пек ырӑ кун сунатпӑр, ырӑ кун сана тӑван тесе калатпӑр. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен. чухне сана. Эпир тухнӑ пӗр килтен, каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан. Ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кӑнтӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Алӑ ҫупса туссем, пурте пӗрле юрлатпӑр! Вӑхӑт ҫулне пӗлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Турман ҫырна пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫине хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Юлашкинчен пурте пӗрле алӑ ҫупса, алӑ ҫупса. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, иккӗ, виҫҫӗ. Вӑхӑту пулсан, сана тӗл пулсан, эп сана.